Pemirsa, pengrau sasih ekstrim sekadi Sabah deres miwah angin barat saning lintang ring wewidangan Kintamani galahi lintang ngawinang taru runtuh ring sawetara genah selantang margi desa Buahan nuju Trunyan. Punika ngempetin lalu lintas selantang margi tur akeh pelinggihan sane nenten sida mentas. Anutin gatra kuentenan taru runtuh inucap kepanggih risampun pengrau Sabah deres miwah angin barat saning lintang selami tengan jam. Nenten wantah ngempetin margi tur lalu lintas baya punika taler mademang jaringan PLN. Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah dan Pemadam Kebakaran Kabupaten Bangli, Iwayan Wardana Ngawadarang TRC BPBD, sampun tedun ke lapangan antuk ngicenin penanganan ruas jalan. Krama kaaptiang mangdani yatna ring pengrau sasi ekstrim, sane kekantenang kantun sida ngelintang ring wewidangan inucap. Tio sering margi buahan nuju Trunyan, taru runtuh taler kepanggih ring wewidangan desa Suter. Camat Kintamani Ketut Eri Sonaputra Wedarang taru runtuh sani kepanggih ring Banjar Bubung desa Suter sangkaning wenten angin baret. Taru runtuh inucap taler ni benin jero miwah pelinggih duen kramane. Ring kalah inucap taler sapisanan kelaksanayang penanganan ring margi nuju Trunyan. BPBD taler ngelaksanayang penanganan bencana ring Bubung. Dayu Swasrina Bali Pos Nguningayang.